Shalom. Selamat hari Minggu di Hamu Salutna. Damang dot dainang. Andorang sotapuka parminggota di Manuguton. Martang yang nahohom maita. Amen. Tapuji matuhatta, mari te ende pujian sian buku ende nomor 550 sia, ayat sada dot ayat tulu. Mari hite-hite guarni di bata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot ton di porbadia, na tumo palangit dot tanoon. Amen. Nama mulus do aggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay namiando di saliling-liling ni, saliling-liling na, manguluhon lomo ni rohani di bata. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata jala amanami, sai urupi mahami asa unang mandeli hami, ujuroha gupuguson tuhami, jala asa unang margopo hubai kami, si leon-leonmu nadinggani, ujuro pasum-pasum tuhami, ramoti mahami, asa unang marpos ni rohahami, tu arta na dihasyangonon, lehon dihami, hapor seaon, asa dohot hami perjabar di siteanon akan napor seariho. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tengah namuma patik di dibata, patik patulukon. Dan jadi dohonon guarni di bata, yang gosuture dalanna. Ay ona huhum nana sukut, akan marsineang di guarna. Dia do lapatan ni,
Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran naroa, manang mengatsi marhite hite guarni di bata. Ai di tarsosak dot ditangi yang dohot dipuji-pujiat do si dohonon guarni di bata. Do saatna atong rak magido gugu mahita tu adu parni Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, saya pergubui mahami mau lahon kembar tu patikmi. Amin. Tato poti madosata tu adu parni di bata, martangi yang mahita. Ale di bata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus, manang piga hali hamiro tujulum, wilalahami, rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa, alanii, humbahen paserep hami, diri nami sadarion dijulum, jalahu partopet hami, tung najud-jud do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian julum, alani dosa nami i, aidang di halomoni roham hamatean ni akka pardosa, alai hamu baon ni rohana do lomo ni roham. Asa mangulu, sesa masaluhut hagiduhon nami, dohot pangolosian nami, marhitete panguluan nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panendangion dohot haguguhun niton di porbadia, asa tarapul situtu rohanami manjuho, asa pantun tigor jala daulat kami merpangalaho bain hasanga pon di guarmu nabadiai. Amin.
Baga-baga taringot tu si hasesani dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abid bunga dap-dap. Botar do bahenokku songon itak. Nang perara songon abid hasubba gabe songon hapas do muse. Hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Hatane di bata turpuk di minggu tasadarion iman anienet sian Markus bin 24 mamuka sian ayat 26 satro di ayat 34 tajahama sasa ayat marsikat soring dungi di dokma onma pangalahoni harajoni di bata songon pambahenan ni halak nama menaburhon boni tu hauma tau haumana. Asian guguna sandiri di patudu tanoi jumolo hauna dungi biurna dungi emena porngisi di bagasan biurnai dungi di dokma tuahama pasumanotta harajoni di bata tu dia ma umpama honotta. Alai dung sinaburhon sibur mai tubu gabe tumimbo sian nasa ikau rata jala balgama dakana pola tarbahed do pidong namar tonga-tonga langit marasar di linggomani. Alai dangadong di hatahon tunasida somar hitete umpama alai pulik do di patorang salutna tu sesianna ido sahatna martua do akan manangihon hatani di bata jalan nompe opsa. Amen.
Taha tidakon ma haporsetai songon na hinatindakon ni dongatta saporseaon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di bata Jahuba ido ama perguguna studusan natumo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni di bata Jahuba nasa sedai ima nati duluan si Maria na gabe-gabian santon di porbadia andorang sohabubuan ido tu hatta na tumaon na bernid di pangumuan ni si Pilatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banuatoru dung tanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul di siamun di bata amanai pargoguna satu dosani di sima ibana pai mulalak suku di tanoon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea di ton di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia dot dia sesani dosa dot dihatai namandok mulak mangulu sugud daging halak nang mate dohot dia hangluan nasora sudah amin. Shalom. Horasma dihita damang dainang nah hina holongan Tuhata Yesus Kristus. Tikting namasa di Huriata di bagasan mingguon. Minggu paduan dung Trinitatis 10 Juni 2020 sada. Do topik dipatimbul di bagasan Tuhani. Tikting parjolo dagdanak nasorang. Nah di hari Senin 24 Mei 2020 sada nunga di basa-basaon tu hatta sada dakdanak bahwa di keluarga ni Amata Morianto Plumer Siregar dot ina Santi Borulumban Tobing maringanan di depan SMP 164 Tanah Kusir hipas do dakdanaki suang songoni natorasna. Nomor 2 kunjungan gerejawi tu HKBP Parsoburan. Seksi Zending manang pekabaran Injil ni Huriata naing patupaon kunjungan gerejawi tu HKBP Parsoburan dalam rangka melakukan misi pekabaran Injil, pelatihan singkat keyboard sesuai buku logu, pelatihan singkat teknik vokal menang song leader, serta memberikan bantuan dari HKBP Kebayoran Lama berupa 200 buku Bible ND, 5 buku logu, 5 buah keyboard Yamaha, dot sound amplifier kepada 5 pagaran yang ada di gereja HKBP Resort Judika Distrik 4 Toba untuk diserahkan kepada HKBP Panatap Nauli, HKBP Dolok Nauli 2, HKBP Janji, HKBP Simanalase, HKBP Napajoring, Tabuan ma ditangyakta asadenggan mardalan ulauni. Nomor 3, Pandidion Nabadia. Sadarion di Parmingguon napa duahon pukul 10.30 WIB, saut di patupaon ni Huriata Pandidion Nabadia, tu onom halak dakdanak, 2 bawa dohot 4 boru sian 4 keluarga ruas ni Huriata. Nomor 4, Sermon Inalidia di hari Senin tanggal 14 Juni 2020 sada, mulai pukul 10 WIB, patupaon di Huriata do Sermon Inalidia dohot nats sian Lukas 15 ayat 1 ayat 10 ni uluhon ni amang pendeta Eben Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nomor 5, Sermon Punguan Paropuan di hari Kamis tanggal 10 Juni 2020 sada mulai pukul sia WIB patupaoni Huriata do Sermon Punguan Paropuan dohot nats sian Lukas 15 ayat 1 ayat 10
Niuluhon ni Inang Pendeta Jojor Borupar Dede STH melalui aplikasi Zoom. Nomor 6, sermon Naposubulung di hari Kamis tanggal 10 Juni 2021 mulai pukul 10 WIB Patupau ni Huriato do sermon Naposubulung Sianat Poda 10 onom ayat 1 ayat sia Niuluhon ni Inang Pendeta Jojor Borupar Dede STH melalui aplikasi Zoom. Nomor 7, sermon remaja di hari Jumat 10 Juni 2021 mulai pukul 10 WIB Patupau ni Huriata do sermon remaja Sianats Matius 20 sada ayat 15-16. Niuluhon ni Amang Pendeta Eben S. Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Nomor 8, sermon guru-guru sekolah minggu di hari Jumat 10 WIB di hari Jumat 10 Juni 2021 mulai pukul 20 WIB Patupau ni Huriata do sermon guru-guru sekolah minggu Niuluhon ni Inang Pendeta Jojor Borupar Dede STH melalui aplikasi Zoom. Terakhir nomor sia kelas katekisasi di hari Sabtu 10 Juni 2021 mulai pukul 8 WIB Patupau ni Huriata do kelas katekisasi CD Niuluhon ni Inang Pendeta Jojor Borupar Dede STH melalui aplikasi Zoom. Songonima hujaon hambi tikting tuhatana mandongani hita hon sauluhutna horasma. Dameni di bata na sumurung sian saluhu na roha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu na kamanginang. Selamat beribadah yak kamanami nanami isudi hita naro bagas joro sadarion suaksongoni nama dohoti acara ibadah di Ganuk bagas nabi adong dohida di Soro aka dongata nasian prajurit angkatan darat kami menyampaikan selamat datang dan selamat beribadah di gereja HKBP Kebayoran Lama. Saya tuhatta mana toktong mengaramoti hita saluhutna lumubi na mangalehon hahipason di hita. Lani pinasahat ma tu hita saluhutna kamanginang selamat hari Minggu. Hatani di bata turpuk jamita di hari Minggu ta sadarion. Nasian natar surat di buku ni parpasalmen Bidu 20. Mamukka maisian ayat sada sahatro di ayat
10 songonom madidok hatana tajahama mar sikat sorin. Edesia sidapit sai dialusi Jahoba maho diari hagogotan. Saya dipatibul guarni debata ni si Jakob maho. Saya marningok may bana di sudi akka peliammu si panganon. Saya talmisma di rohana akka peliammu si tutungon sela. Asa Maria ria hita mida hatua ummi. Jala mamiorhon tonggol mangasahon guarni di batat tai. Saya dipasaut Jahoba ma nasa pangiduammu. Mga sahon hureta dohot hoda do yang gonasida. Alay ang gohita goar ni Jahoba de batat taido itaingot. Saya tupahima rajai ale Jahoba. Saya lusi mahami diari pangalualuan nami. Ido sahatna. Hamna kadongan na hinahulungan di bagasan goar ni Tuhan ta Jesus Kristus di minggu paduahon dong Trinitatis Sadarion. Sungguli mahita marhite topik ni jamit taon na madok di patibul di bagasan Tuhani. Bermegah dalam Tuhan. Toto hati dakonot tado. Di bagasan ngoluta siganupari. Pabuan narong do pabahenan ni debata. Narong do akan naringgan dibahed debata dihita satu tikion. Nasuboy suada honon ni manangisipi. Tungahape narong di bagasan nguluta toto ikon donota may marhite pabahenan ni debata. Jalaido na patuduhon pabua narong parbue ni haporsiauta. Ido na patuduhon pabua na tatadda di bata. Natai huton di bata. Jalana olo hita mangulahon lo manirohani di bata. Asa sudedo makilala akan na porsia pabua adongdo na binahin ni debata. Ada yang dilakukan oleh Tuhan di dalam kehidupan setiap orang percaya. Jala tangarong naboy madok na porsia duau. Aledak ku dakia hu hilala narong pabahenan ni debata di bagasan ngulukku. Tangarong rana madok na songoni. Dalahita pedak kiara tadok na songoni. Ay molo suwadong dihilala pabahenan ni debata di bagasan nguluna. Patoto na madok na soporsia may itu debata. Yalah memang adong do na songoni. Jadi siya dia madalan na tutu olo debata laho patupahon molo so dihaporsiai debata.
alanina taha porsiai do debata dungi gabe olo jala radi debata mangalehon akan narekot di ngulu nihita colma. Karena kita percaya kepada Allah, lalu kita memohon, maka Allah memberikan itu kepada kita. Jadi mulota hilala do, pabua nasa na adong di bagasan ngulutta, sahatu partikiatan wai. Mulota hilala do, puhita ro tu bagas joro di bagasan hahipason. Nah pasti alani padonganion ni debatado. Ala pangaramotion ni debatado. Manang nasian debatado saluhutna. Alani boima dohonotta na dipatibul di bagasan Tuhani dohita. Jala boima tadok alang ulu tahun na dipatibul Tuhani. Jala molo dipatibul di bagasat Tuhani ngoluta totu nadong do perhatian. Menang na adong do kepedulian ni debata di bagasan ngoluta. Asaunang mangulu di bagasan naparir. Asaunang mangulu di bagasan hasusan. Manang ngulu niaka naparjoloi dang be di bagasan haholomon alani dosa. Alai dipatibul debatamai marhite napaluahon. Ngulu niaka na di bagasan dosa. Asa malua siani. Ala memang dang di halomohon debata ngulu nuhita jelma na tinopanai di bagasan hasusa. Allah tidak pernah menyatakan bahwa manusia yang saya ciptakan itu harus hidup menderita. Lakia di bata madok sunguni. Justru Allah sangat-sangat memperhatikan manusia yang dia ciptakan. Justru Allah peduli kepada manusia yang dia ciptakan. Itu asa adorakso di toppa di batajol manunga di paradi ahamana rekod di nguluni jolma. Allah sudah mempersiapkan apa yang akan dibutuhkan oleh manusia di tengah-tengah dunia ini. Karena Tuhan tidak menginginkan manusia hidup dalam penderitaan. Jika manusia itu memang benar-benar mengakui dan percaya kepada Tuhan Allah. Kalau niya hape na masa di tonga-tonga ni portibio nang gode bata, do patuduhon asini rohana barhite na mangalehon akan nadenggan tungulu ni hita jolma. Allah tetap setia untuk memperhatikan kehidupan manusia apapun yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Itu asa didok di Yesaya bidu 54. Yesaya 54 ayat 10. Ay mucat pihak kadolok jala humuttal akarubean. Alai anggo asia sikku nasotupa mucat siakko. Jala padan ni hadamyokku nasotupa humordit. Nah, apa yang kita tahu di dalam kehidupan kita yang terjadi di tengah-tengah dunia ini? Menurut terjemah padohan nisi Yesaya sod di partikiatan waing rope haba-haba rope hali suksung rope bencana-bencana rope COVID-10 sia
alai anggo asiniro hakku nasotupa mucat siakku. Tapor siya dia kamanginang, ya pasti. Didok debata songonito tulaho patibul ngolu niak kanaolo mangasahon debatado. Supaya kita manusia bermegah di dalam Tuhan. Kalau didok di patibul manang bermegah di dalam Tuhan, tutu namar lapatan may pabua na adong do akan nadinggan nama korhon las nirohata. Nadong do akan nadinggan na mangalehon gogo tuhita. Jala sudah siapa bahenan ni debata to tujuanna supaya manusia dapat bermegah di dalam Tuhan. Amnak kadongan to marhite sian pabahenan ni debata ala dipatibul hita ala boy hita bermegah di dalam Tuhan, maka kita layak menyampaikan rasa syukur madok muliati tu debata. Jala taswara hoddo marhiti akka puji-pujian tuadupan ni debata. Taswara hoddo marhiti akka edde tuadupan ni debata. Jalarong dosada sian edde tai buku edde nomor 110 ayat 3. 110 ayat 3 bodo ranon tadi honiate. Kamanginang buku logu ono pulusia. Buku logu nomor ono pulusia. Patuduhon bahwa kita ini sudah bermegah di dalam Tuhan. Lalu karena kita sudah bermegah, apa yang mau kita tunjukkan? Ima sada sian nabui patuduhonota edeta nomor 110 ayat 3. Deho mahkamah. Los roha situtu arja baratu dina denga sasidena darba di deba di sude burjui. Suara hati dan iman kepercayaan kita karena kita sudah dimegahkan oleh Tuhan, maka kita bersyukur las rohatta, las rohakku. Jala ido suara na pinatu begihon niakka na pinatibul di bagasat Tuhani termasuk mahita di bagasani. Amnak kadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Yesus Kristus. Kita bukan berhenti untuk memohon pertolongan Tuhan. Sepanjang kehidupan kita di tengah-tengah dunia ini, saleleng namian dope kita di tonga-tonga ni nguluta marhiti ragam niak kaulota. Yang pasti tahirim do aka narikoti di bagasan nguluta. Kita mengharapkan pertolongan Tuhan selama kita masih berada di dalam dunia ini. Asa saya toktong di patibul. Asabuy kita toktong bermegah di dalam Tuhan. Alam memang kudang do nataharik koton. Di bagasan nguluta. Menang nai sepedak kuboto, tak narong do ya. Bagi saya sudahlah. Tidak usah lagi. Karena saya sudah cukup. Tidak perlu lagi membutuhkan pertolongan dari Tuhan. Dan ngarong rak, madok songoni.
Alai sepanjang kita berada di tengah-tengah dunia ini masih tetap ya, memohon pertolongan Tuhan. Dan tujuannya kita tahu pasti apa. Supaya berhasil, supaya sukses, supaya bisa lebih maju. Ala di halomohod debatado, bui sahat akka nata parsitai. Allah menginginkan itu. Bukan berarti Allah tidak menerima atau menolak kalau kita datang ke hadapannya, memohon apa yang kita inginkan. Di halomohod debatado, kita dapat meraih apa yang kita inginkan. Meraih kehidupan yang lebih baik. Tentu adong do sipatu duonot tadi kehidupan ni tuhatai. Ima marhite naolo hita mangasaho Tuhan di bagasan ngulutta. Idona taida nabi naritahon ni turpukta sadarion. Ya. Pangurupion nasihat debata dihirim akana porsiaido. Alani marpangiduan nasida tu debata di suarahom may marhite tangiang. Ang giat olo debata mangurupi nasida. Aha nanaing siadupan ni bangson. Asa margogo nasida idok mengadupi parporangan lumubi panggonggomi nasida ala di boto do na gumogo do debata sian hagugun ni nasa nanong di Portibion. Ido nanidok na di ayat walui nakin. Anggo nasida mangasahon ureta dohot huda do. Berarti ada kekuatan yang mereka akui. Alai adong do na gumugo siani himanani hapor sian nasida. Alani didok alai yang go hita tongdo marsihohot jongjong. Puasa. Ala pangarupion ni debata. Ala padonganion ni debata. Jadi gudang do hamaolon natadupi di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulutta di Portibion. Tidak semuanya dapat berjalan dengan baik. Jalan margati sori doiro tu nguluni hita jolma. Termasuk masangon natadupi na masa di partikian nuaingon. Sian naso pamutuatta dari yang kita tidak tahu, dari yang kita tidak bisa melihat, alai bui parohon parmaran tuganuk nguluni hita colma. Alani tung mangasahon gogope bahenotta tang bui mangabati parmaran nadok sinuaingon. Siapa bisa melawan COVID dengan kekuatan yang ada di dalam dirinya? Ya, mau pakai senjata pun tidak bisa ya. Tidak bisa untuk menembak COVID, tidak bisa. Karena apa? Ya karena memang ya, parmaraani, ya, dangboi taida, dangboi tabereng. Ya. Jadi dosen namar porang mahita di partikiat tahun waing laho mangalo musuh nasobui taida. Ape musui jonok do tuhita. Jadi molo barporang manebak musuh atayakka amang prajurit nami. Na binereng dua sabui ditebak kan, molo naso binereng baru manebak kita edang bui kan. Nah kita menembak ya, dari yang kita tidak lihat bagaimana bisa mengalahkan musuh. Sadok dangadong naboy si pangasaonotta. Ia soholan marhiti pangurupion ni tuhatai. Ama na tapangido. Pangurupion ni Tuhani. Ido na mga lehod dalat tuhita kamanginang. Ido na mangurupi hita patuduhon na kanadingan. Asaboy hita monang maralohon musutay.
musuh naso taidei. Jala molonunga tahilala di bagasan hahi pasod do hita toto nunga di patibul Tuhani hita. Toto nunga boy hita bermegah di dalam Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan peduli kepada saya. Urian itu hatta nahina holongan di hari sadarion, di parminggota sadarion, adong dua kanatoras mabuan ianakon, tupad didion nabadia. Itu bagian dari jalan Tuhan supaya anak-anak kita itu juga dapat bermegah di dalam Tuhan. Karena Tuhan mau menerima mereka. Tuhan mau mengajak mereka dan memanggil mereka untuk masuk ke dalam kerajaannya, kerajaan Allah. Ada kolan kita yang bermegah di dalam Tuhan. Tapi setiap orang percaya, setiap yang mau datang hadir di hadapan Tuhan, pasti mereka juga nanti akan bermegah seperti kita. Anggiak ma marhite padidion nabadia natapatu pasadarion. Tuhan menerima anak-anak kita itu. Yang pasti mereka akan mendapat keselamatan dari Tuhan Allah. Mergugu mahamu akan atoras lahu memudai mengajar-ajari kaya anak kon munah asa unang mago ya, kemegahan yang diberikan oleh Tuhan kepada anak-anak kita itu semua. Amin. Martangiang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate doho puji-puji amma upasahat tami tuadupamu. Diasini roham nasay toktong madungani hami sahatu tikion. Boy hami marsaur dohoto di bagas corom. Nang diganup akka bagas nabi. Nadohot marsaur le Tuhan markite hatam nabadiyay. Ale Tuhan hui lalahami do tutuaka naung di patu paho. Naung di lehoko tuhami sahatu tikion. Edo bain na gabi di patibul ho hami di bagasan kuarmu. Ala marhite sian hodo saluhutna haroruan niaka nabui uhari kotok kami di bagasan ngulunami di tonga-tonga ni portibion. Muliate mali Tuhan di naung di sungguli hodo hami marhite hatami asa lam tarida ngulu nami nasay toktong di patibul ho. Na bui toktong ngulu nami bermegah marhite si anakka pasu-pasu dohot pabahinami. Mauliati ma upasatami tuhali Tuhan. Anggiak ma toktong margugu hami. Lahu patuluson dohot mangulahon saluhutna akan nahobar tuloma ni roham. Ale Tuhan di bata manami nang salu nasudi. Aka na porsia. Nadohot marsaur di hari sadarion. Naro tujolom di hari sadarion. Dari bagas joro. Dohot na diganup bagas nabi piale Tuhan. Naung patuduhon panguluyon. Marhite na rade nasida. Patubuhon haporsiaon. Laho tumangihon hatami. Ramoti nang nasida akan nadohot marpungu di ganup bagas nasida beasa. Di bagas las miroha nasida mamuzi doho pasangapon kuarmu nabadiyay. Ale Tuhan nang di bagasan perpunguan nami di bagas jorop sadarion. Kudang do akan na wida hami pabahenammu di ngulu ni akan na porsiay. Di leokodo pasu-pasu di tonga-tonga ni keluarga. Naung mga lehon sada dadanak
di tunga-tunga nasida. Anggiak mali Tuhan margogo na torasna. Laho pagudang gudakon yanakon nasida naung pinasahat mi. Waksongoniak kana toras na mabuan yanakon na diari sa darion wadopamu. Laho majalo pasu-pasu siak komarhite padidion na badiyay. Naing jakonomu aka yanakon nami hasadohot nasida le Tuhan nian di harajaumu di parsauran niakka na porsia dohoto. Alani homa napatuluson ya le Tuhan. Mobi na mangalihon gogo tuakka na toras asa lampoi nasida mamudai mangajari mangunugu-nugu akaya nakon nasida salam matoras haporsiaun na tu partikian nanaing ro jalalam parsidohot may majalo asidohot holong ni roham jala dipati bulho ng nasida di tunga-tunga ni pardalanan ni nguluna. Kali Tuhan di batama nami nang diari sa dariopi hubuak kami do tuado pamu akaruas di huriam natongon di bagasan parsahiton. Kali Tuhan torop dua karuas di huriam na mangadupi parsahiton. Imay na nami nyonya Henriette Pardidi boru lumbat toruan. Ina nami nyonya situa Yos Simajutak Mutiara Dewi boru siagian. Sophia Murtiono Simajutak Nyonya Gultom boru ginting. Nyonya Diana Marpaung boru gultom. Keila Marpaung. Alparo Marpaung. Nyonya situa SH Marpaung boru manulang. Nyonya Tiur boru Pasaribu. Sahala Pasaribu. Marsakap Pasaribu. Johnny Sobiring. Nyonya Sembiring boru Pasaribu. Joure Sembiring. Kartini boru Pasaribu. Sabrina boru Pasaribu. James Tapubolon. Nyonya Pakpahan boru Silitonga. Dr. Andus Iwan BM Tampubolon MM. Sampai tua Tapubolon. Nyonya Tiarma Rowli Parhusip boru Sitopul. Nyonya Nurmawati Tambunan boru Hutajulu. Situa Dr. Andus John Waita Sitidaun. Johnny Sembiring SE. Situa Edward M Tambunan. Nyonya Reni Simatupang boru Purba. Situa Dr. Andus Gojok Pardindungan Manihuruk. Nyonya Sitopul Rumian Pita Halomuan boru Nadiak. Ranto Lumbat Toruan. Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Insinyur Dakler Kamberlaim Tambunan. Monang Pasaribu. Tony Nahal Hutapia. Nyonya Situmorang Sortauli ni boru Simajutak. Padita Daulat Pardomuan Pajaitan. Ridwan Irianto Situmorang. Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina boru Sirait. Na tongon diari sadarion. Di bagasan parsahiton nasida sa luhutna. Oleh Tuhan, marhite sian parsauran nami di tonga-tonga di bagas coromon. Rap martangiak kami mabuan tuadupamu asa ho na mangalehon hahipason. Na pamalum aka parsahiton na niadupan nasida di bagasat tikio nasaboy marhahipason. Lumobia le Tuhan na hona kopit sa pulusia. Os norohanami uido patupaumu hamalumon de ganup aka na di bagasan parsahitoni. Asa marlas miro hanang nasida margogo nasida. Jalaboy mse patuluson aka laon na hobartuloma ni roham. Asi maroham di hami saluhuna. Upasatami matangiang nami toho. Olan mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani tuhata
Ojahani peliata di minggu tasadarion iman nenet sian rom pindu 10 sada ayat 36. Aisian ibana do saluhut naro marhitete ibana jala marhapatean tu ibana dosa sudenai. Di ibana ma hasangapon saliling-liling na. Amin. Atong tapataruma piliata lau pelayanan ni huriata. Pas marede maita sian buku ende nomor 722 ayat 1 ayat 2. Urian itu hata nahina holongan di bagasan goar itu hata Yesus Kristus. Sahat mahitan waing tulaun padidion nabadia. Kaparade marohata lumubi hamuak kanatoras na mabuad danak upadidion nabadiay. Maredehita deta nomor 146 ayat 1 ayat 2. Yesus Martangi yang mahita.
Alia manami na di Banua Gijang, narodo hami tujulom mabuan akadat danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabi anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau hamuak kadongan na mabuat danak sididion. Tangihon hamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok akasisianna. Pudai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tubagasan guarni di bata ama. Dohot anak. Dohot todi parbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti saluhut nahutonahoni tuhamu. Jala ingot ma. Sai dong anak kudu hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Tangi hok kamu ma dohot hatana tersurat di surat ni si Markus. Adong maka nama buat danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima nama buani. Jadi dong diida Tuhan Yesus songoni sogo marohana didok ma luas samuma akada danaki ro tuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songoni do hara jaun ni debata natutudo nahudokon tuhamu manangisepe yanggo sosongon dana kibana majalo hara jaun ni debata dang bongo tibana tu si. Dungi di haul ma akadat danaki, dia pehom ma tangan natu nasida, ma masu-masu nasida. Atong dihamuakan natoras nama buan danak, tu adupan ni dibata, marhite padidion na badiay, hati dakon hamu majolo hapor siyaw munay. Au persea, amin. Atong alusi hamu mahata na husukutonon tuhamu. Dipangidu hamu nuaing didion akadat danakon tubagasan ni nahina porsiam muna. Beha naolo do hamu mamudai anak komunaon asa diboto. Jala di ihuton nasida hatani debata. Naolo do hamu manogu-nogu nasida tu gereja. Dohot tu perguruan ni huria Protestan. Asa gaberuas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat ma nasida tu debata marhite padidion nabadiay.
Ale Alvaro Alexander Napitupulu. Udidi maho tubagasan kuar ni di bata ama. Dohot tubagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan kuar ni Toddi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho di habobongokmon tubagasan harajaun ni di bata rodi saleling ni lelengna. Amin. Ale Wilona Mikaela Arinauli Buru Manurung. Udidi maho tubagasan kuar ni di bata ama. Dohot tubagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan kuar ni Toddi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di habobongokmon tubagasan harajaunna. Rodi saleling di lelengna. Amin. Ale Ruth Angelina Buru Purba. Udidi maho tubagasan kuar ni di bata ama. Dohot tubagasan kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan kuar ni Toddi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu jalari ramoti Tuhan di bata maho. Di habobongokmon tubagasan harajaunna. Rodi saleling ni lelengna. Amin. Ale Fitri Andini Boru Purba. Udidi maho tubagasan kuar ni di bata ama. Dohot tubagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan kuar ni Toddi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di habobongokmon tubagasan harajaunna. Rodi saleling ni lelengna. Amin. Yesua. Ale Joshua Immanuel Purba. Udidi maho tubagasan kuar di bata ama. Dohot tubagasan kuar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot tubagasan kuar ni Toddi Parbadia. Amin. Di pasu-pasu jadari ramoti Tuhan de bata maho. Di habobongokmon tubagasan harajaunna. Rodi saleling ni lelengna. Amin. Tidur. Sebentar ya, Pak ya. Sebentar aja. Sebentar. Iya, bisa. Ale Edit Uli Marintan Buru Simajuta.
Udidi maho tubagasan guar ni bata ama. Dot tubagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dot tubagasan guar ni Todi Parbadia. Amin. Ni pasi-pasi jala diramoti Tuhan di bata maho. Di hababung mon tubagasan harajauna. Rodi salili nililinna. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mungahu pasat hami akadat danakot tuho. Jala di jakon hodo nasida gabi anak kommu marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasa leling ni leleng na. Asi maroham dohot diak kanatoras nidak danakon. Saya pargogoy jala ajari manasida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diak ka artani harajaumu. Amin. Jongjong mahita sudiak kamangnang maredehita deta nomor 145 ayat sada. Tapasa ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, odo haroroan ni saluhut si leho nadinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilihom mito hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilianon. Pati bulhon harajaumu di tonga-tonga ni kuriam, dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Asalam tadahami godang ni sileho-leho mi tuhami. Asalam girigir hami madok muliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami nadi Banua Gijang, saya pinarbadia magwarmu, saya Roma harajaumu, saya saut malo meniroham di Banua Tungaun, songon nadi Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sisa madusa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago.
pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasaurkon ma damena tu todim. Amin. Oras mahita salukna.